Más de un día me duele ser poeta. Me duele tener boca y garganta que se ordenan al canto. Es tan fácil vivir cuando solo se vive mudo y simple, esquivando la pesquisa y el vértigo. Pero aquel que es poeta, ni en mitad del tumulto, ni emboscado en la orilla, logrará su descanso. Porque el ojo sin párpado no encuentra la noche y en acecho imposible se le enciende y afila. Porque todo el misterio, despeñada gaviota, le golpea el cantil de las... y en la boca, transidas de belleza imposible, las enormes palabras se le agolpan y enredan. Qué bellas palabras nos dejaste, Ángela. Mi querida Amparichu, no tuve más remedio que escribirlas. Ángela Figuera, icono de las poetas vascas. Comenzó a escribir desde un punto de vista femenino, algo que se convirtió en uno de los ejes de su poesía. Del mismo modo, buscó cómo expresar la admiración y el respeto hacia las personas más allá del género y las diferencias de clase, considerando a la mujer como un sujeto activo para el cambio de toda una sociedad. Amparo Gastón, más conocida como Amparichu, fue la mujer y poeta que creó a Gabriel Celaya. Amparichu se acercó al hombre y extrajo al poeta que llevaba dentro. Lo construyó ella misma, lo condujo a lo largo de los años y lo cobijó mientras escribía su verso eterno. Ángela y Amparichu, dos ejemplos de esfuerzo y tenacidad para hacer visible el papel de la mujer dentro de la poesía. Mujeres que nos precedieron y que hoy sacamos a la luz a través de la voz y la palabra de nuestras poetas vascas. Voces de una época terrible y de unos tiempos donde la mujer, enjaulada en el silencio de sus versos, reclama su puesto en la sociedad y su papel en la literatura. Tiempos donde la mujer se abre a un conocimiento más amplio y universal, haciéndose permeable a nuevos gustos y estilos literarios, alimentando la poesía con nuevos temas y tonos, nutriéndola de versatilidad y de una sensibilidad exquisita. Mujeres que desplegaron las alas de su poesía e hicieron volar su verso. Adiskide bat batzen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuk bertsoek altzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hiltzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia, ikasia. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Ezia hurraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, korputzaren mugetatik,
aski sentitu nairi, azken atzahuela, bertzorik sakonena, inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oiuri bortitzena, bortitzena. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Cuando la lluvia se ha ido, he salido descalza al exterior. El olor a tierra mojada era tan intenso. Parecía que toda la montaña latía con fuerza dentro de mi estómago. He sentido entonces mi silencio emocionado, como un manzano mecido por la brisa. Después me he arrodillado y he estado comiendo tierra hasta que dentro de ella he oído cantar a mis abuelos. Edozein jaingokoari uko egiten diot, emakumezkoa naiz. Atzo, jainkozkoa ukatu nuen, gerotsuago santanikoari, eta hau, lurreko jainkoari uko egiten diot. Doktrina guztien aurka altxatzen naiz. Atzo, zeruaren aurrean pekatari bat nintzen. Berunduago, infernukoa. Gaur, munduaren aurrean pekatari bat naiz. Utzune barrua, aurrera doa, emakumezkoa. Aprendí que somos bocas danzando entre palabras, sexo resurgido en el latir de las voces, gargantas anudadas por lenguas apretadas, sirenas acallando en la oleada nocturna, diademas soñando con cabezas anchas, divas diamantinas reluciendo en la vitrina de la putridez y la ignorancia. Antes que yo, fueron ellas las otras, las de palabras mordidas en los labios, orgullo barrido entre las hojas, ímenes mutilados. Antes que yo, fueron otras las ellas, amantes del silencio y la palabra, pedazos de carne servidas en platillos en la fiesta de los blancas. Antes que yo, mujeres las otras, aprendices de árboles con ramas sesgadas, ocultando su aullido de hembra en el incierto bamboleo de la noche, allá donde se funden la curva y la cascada. Aprendices de la sangre renacida, dolor en las heridas cerradas. Convertidas en jardines, todas ellas, las injuriadas, las cautivas,
las incautas. Aprendí que son muchas las danzantes forjando libertad entre sus voces, habitando en desesperanza. Y es que somos tan pocas las valientes cargando el camino en las entrañas. Solitarias nos quedamos en los sueños. Nos llaman las equivocadas. Soy tan mía como de nadie. Me sucede lo mismo que al perro que intenta morder su sombra. Me ponen nerviosa las canciones de amor. Mis dedos juegan con el dial de la radio cuando se cansan de peinarme. Negros cuervos anidan en mi cabello siempre que no vuelen cerca, como la sombra del perro. De hecho, hace tiempo que extravié la sensación de pérdida. Cuéntame, por favor, cosas que pueda olvidar. Esas que se caen de las cestas de la compra. Hace tiempo que sobran perchas en mi armario. No hay nadie que me llame desde la cocina al baño. Sigo rodeada de sillas vacías. Soy tan mía como de nadie. Igual que el perro callejero, puedo seguir engañándome, como ahora mismo. Y así, por ejemplo, tumbarme al otro lado de la cama para que cuando me gire y mis ojos me busquen, sea mía la ausencia que encuentre. Al igual que en la poesía universal, el amor siempre ha sido fuente de inspiración de nuestras poetas. Ellas poseen una mirada atenta que se nutre de lo cotidiano, de lo íntimo y lo ínfimo, y de la erosión de los días. Una mirada interior que no teme a los sentimientos y que abarca la meditación para el amor y también para el desamor. Como decía una de nuestras poetas, el amor es como sangre que se derrama al compás de la vida, como si a veces fuese preciso vaciarse para continuar. Envíame una carta, aunque se pierda. Envíame unas velas encendidas, no sé, un monte, por ejemplo, que me mire desde arriba. Envíame sonatas, pergaminos, capiteles corintios que acompañen esta luz de la tarde que resbala. Algo de Brahms, el mar y su epicentro, banderas sin mancharse de colores, que se puedan pintar como se quiera. Y sobre todo, aire, sin cauces, aire suelto. De momento, la carta, aunque se pierda. El verano era el olor de tu piel caliente. Era salitre en las piernas y espuma de cerveza en los labios. El verano era la cocina de la ventana abierta y el chirriar de los grillos. Era las estrellas y los dos descalzos sobre la baldosa. Desde que te fuiste, el verano es el sonido de una persiana que se cierra. Bero egiten du, edo erioia ari du. Emakume bat, gizaseme bat, lanbidez
tristeak. Tren berbera hartzen dute, astelena balitzan. Gaizkide profeziazko eta ozido unkigarrikoak. Ez dakite oraindik, luebaki mingarrian ere elkar aurki dezaketenik. Jomuga berdina, zirbit egina, herdoi gabeko garrete oinaz ez. Ikaragatik alkarren antzeko diren orbainak. Kasikan hildo berberak erraien pultzu ieslari batentzako. Ainburua bizkiak. Navigazio elkargan aintzaileak. Hala gertatzen da. Gizasemearen begiak lotan daudelako. Emakumeare, Espainek zubiak diruditelako. Hala delako edo, auskalo zer delako. Eta larrua, lastantza gozagarri dela igertzen dutelako. Eraikitzen dituzte, ingeniak eroak, iratxoak, paisaia magikoak, nera betatxunezkoak, beren zabelatako gilak biluziek baliatuz. Bihar, baldin egia bada biharrik badelako, zamurtasun berbera ibiliko da, gorputz eta tren desberdinenetan. No fue para mí. Ya lo suponía. Pero sé engañarme tan bien con mentiras y jugar al juego de la falsa dicha, que a veces me olvido. Ya ves, si soy niña, que estaba jugando a que me querías. Maitearen zera, nik ez zaitut ikusten, ezerririk jakiten, nurat galdu zira. Maitean zira, nik ez zaitut ikusten, ezerritan berritan, nurat galdu zira. Hala kanbiatu da zure bezaina, hitzeman ze nere itan, ezein berritan, eniazi hala kanbiatu da zure bezaina, hitzeman ze nere itan, ezein berritan, eniazi nera. Eniazi nera.
en la obra de nuestras poetas. El dolor también es fuente de inspiración para sus versos. Un dolor que se viste de tanques y fusiles, de bombas o de sueños naufragados. Un dolor que se viste de mar. El dolor tiene tantas caras como maneras de encogernos el corazón. Pero ante la barbarie o el sufrimiento, ellas tampoco miraron hacia otro lado. Olor a café al despertar. El sonido de las tazas desde la cocina. El sol dibujando curvas en las sábanas que conocí ayer. Tumbadas sobre tu olor, guiño a los cuadros que esta noche han sido testigos de nuestra pasión. Las ramas de los árboles rozan las ventanas. El despertador de la mesilla se convierte en diapasón. 1, 2, 3, 4. Oigo pasos descalzos por el pasillo. Tras la bandeja del desayuno, con su café, su leche, su pan recién hecho y su periódico ensangrentado, esta mañana llena de armonía. Ayer se me quemó una sábana. La quemé yo con la plancha. Le estampé un triángulo color pan tostado por culpa de la tele. Siempre tengo encendida la tele pequeña de la cocina cuando toca plancha. Un niño negro de la guerra chupaba el pecho de su madre muerta. Se me hizo un nudo de pelo en la garganta. No se me olvidará. La leche me mojó el sujetador. Non daude posaldi oraietatik batzeko ginen taupada ordigari haiek. Non belauntzien espalez eraikitzekotan ginen zutondo ibiltaria. Non dago tigren marrekin dekoratu nahi genuen aberri berria. Non iraganaren magalari atzimurkoan eginez, berretzi gura genituen gure paisaiak. Non geratu da gure lehen ohe hartako erloju ezberdina. Non galdu dugu misterioaren ura, zein nahi utopia bedenkatzeko balio ziguna. Non gorde duzu irudimenaren maleta. Zer dago orain barruan? Yacíamos unidos, sin lujuria, absortos en el hondo tableteo de nuestros corazones, escuchando de vez en vez el tímido latido del otro corazón encarcelado que ya para nosotros gorjeaba. Yo sonreía señalando el sitio en que un talón menudo percutía mis íntimas paredes, en una ansia gozosa de correr por los senderos apenas presentidos. Y en medio del olvido refrescante,
en lo mejor del conseguido sueño, surgía, denso, alucinante, bronco, el bélico zumbar de la escuadrilla, bramando, sacudiendo, despeñándose, atropellándose los ecos. Iban las explosiones avanzando, cada vez más cercanas, hasta que al fin la muerte en torrentera, en avalancha loca, surgía sobre nuestras cabezas sin refugio. Entonces tú, imperioso, dominante, con un impulso elemental de macho que guarda la nidada, con un gesto ardiente y violento, como el acto de la amorosa posesión, cubrías mi cuerpo con tu cuerpo enteramente, haciendo de tus largos huesos duros, de tu apretada carne exacerbada, un ilusorio escudo indestructible para el hijo y la madre. Así, unidas las bocas, trasvasándonos el tembloroso aliento, diluidos en éxtasis de espanto y de delicia, las almas contraídas, esperábamos. Nunca nos quisimos como entonces. Una mujer corría, jadeaba y corría, tropezaba y corría, con un miedo macizo debajo de las cejas y un niño entre sus brazos. Corría por la tierra que olía recién muerto, corría por el aire con sabor a trilita, corría por los hombres erizados de encono. Miraba a todos lados, quería detenerse, sentarse en un ribazo con su hijo menudo, sentarse en un ribazo y amamantar en paz. Pero no hallaba sitio, no encontraba reposo, no lograba la pausa sosegada y segura que las madres precisan. Ese viento apacible que jamás se interpone entre el pecho y el labio. Buscaba cerca y lejos, buscaba por las calles, por los jardines y bajo los tejados, en los atrios de las iglesias, por los caminos desnudos y carreteras arboladas. Buscaba un rincón sin espantos, un lugar aseado para colocar una cuna. Y corría, dio la vuelta a la tierra, buscando, huyendo, y no encontraba sitio, y seguía corriendo. Y el niño sollozaba débilmente, crecía débilmente, colgado de su carne fatigada. Tengo miedo junto a los estandartes. El rumor de sus himnos hiela mi corazón como la negra memoria de una guerra perpetua. El reflejo de una época y de una generación de poetas que apenas tuvieron voz. Hemos visto la raíz y la inspiración de su poesía transitando a través de los linderos del amor y el dolor. Mujeres poetas que nos precedieron, abriendo brechas y marcando el camino para que otras tomasen el testigo. Un testigo movido por la pasión, la vocación y la necesidad de compartir el conjuro que se lleva a cabo para mitigar el dolor diario. Un testigo movido
por el puro placer de la palabra. Palabra para admirar el trabajo cotidiano, la naturaleza, la soledad. Palabra para sus palabras. Esto no es soledad. Derribada la tapia del silencio, me acompaño como el mejor amante. Una brisa de hierba me suaviza. Me quiero, me siento invulnerable. No, esto no es soledad. Mas hay veces que me llevo la contraria y estallo en 100.000 fuegos de voltaje. ¿Por dónde salir? ¿Dónde la brecha? ¿Qué hacer conmigo si rompo en marejada? Tampoco es soledad, aunque me estrague. Soledad es no ser, no delatarse, no existir en tu centro, no pensarte. Es una tumba que siempre estará echada, donde la nada no se llama nada, porque no hay algo vivo que la nombre. Esa es la soledad a la que temo. Soy un árbol en diciembre. Tengo los dedos dormidos. No busques caricias, no lo intentes. Ya cayeron las hojas que danzaban con tu aliento. No busques caricias, no lo intentes, no. Ahora soy un árbol en diciembre. Y en mis ramas solo quedan unas uñas afiladas.
pilaka, zututako udaberri sortatan heltzen dira nekazariak, landare zainezko eskuz. Bizkarrak mehatzetarako, larrua lurrezko, azidoen armaz guztik leunangandik babesteko. Burnizko mandoak erretzen dizkiete Zabel zuloak. Eta gauetan, elkarrekin lotaratzen dira izarrik gabeko zerutan. Begira iezaiezue, bizkar larruz jantzitako aritzak. Begiak galdu egiten zaizkie, hirietako neioi argitan. Ametzetan bezala edo ibilten dira, ara ta ona. Gorotz usaia dariote, hauan ardi marraka eta larrainetako gari usai gozoa botatzen dute lamadan. Galburuzko itsasoekin egiten dute ametsa bereekin. Eta galdu dituzten lurrez mintzo dira, beste norbaitekin joan zaien, bere amorante gutunaz, hariko balira bezala. Quisiera palabras desnudas, con el sentido que tuvieron al ser usadas por primera vez. Quisiera palabras sin rebozar en harina y huevo, tan brillantes como peces recién salidos del agua. Quisiera pelotas que golpean fuerte contra la pared, producen eco y vuelven vivas. Quisiera palabras salidas del estómago, sin edulcorar, con la verdad del orujo, bellas e incómodas al mismo tiempo, que generen paz e inquietud. Quisiera palabras que se convierten en carne, palabras que, al igual que el viscoso recién nacido, estén sucias de vida antes de empezar a vivir. Lejos de unas autoras marcadas por el silencio y el verso truncado, se encuentran nuestras poetas de la actualidad, mujeres de hoy, que rasgan con su verbo los tópicos sobre la mujer vasca, escribiendo desde la libertad y desnudándose ante el romanticismo, el erotismo o el humor. Qué mal sientan algunas personas. Son como esas prendas que extiendes sobre la cama un día que decides hacer limpieza. No te lo puedes creer. Las miras y piensas, ¿cómo pude ponerme esto? Me parece muy sospechoso que el cuento siempre acabe justo en el momento que son felices. No voy a parar hasta que averigüe qué pasó después. 8 horas de sueño, 8 de trabajo y 8 de ocio. Mira que es sencillo, pues ni por esas las cuentas no te salen. Tienes sueño,
Se te acumula el trabajo y te aburres como una ostra. Cuando alguien te pregunte de qué va tu libro, mándale a la mierda directamente. O dile que se lo compre y si ya se lo ha comprado, le dices que se lo lea. Y si ya se lo ha leído, le preguntas que para qué pregunta. No permitas que te jodan de día y te amen de noche, o viceversa. El mundo se refugia mientras ellos corren bajo la lluvia, riéndose a carcajadas. Meten los pies en los charcos, se persiguen, se alcanzan y se detienen en mitad de la calle. Se besan, como en la foto de Duasno, pero con lluvia. No podían esperar más. Han dejado las 2 tazas de café intactas en ese bar. Se agarraron y cruzaron en rojo la noche. Se besaron y quedaron daltónicos los semáforos. Se dejaron la piel, siendo objetos perdidos el uno en las manos del otro. Y ni siquiera la echaron en falta. Hasta que, por desgracia, se vistieron. Se ladraron y mordieron. Se desearon y concedieron. Se lamieron las líneas rectas. Se miraron a los ojos en las curvas. Se mojaron y calaron las intenciones. Se enfrentaron hasta empatar. Y mancharon con arañazos las sábanas de un hotel al que no volverían. ¿Y qué? Si era una mala idea. Hay resacas que bien valen una copa. Egoak ebagi barizkio neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebagi banizkio neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina honela ez zen gehiago txoria izango. Baina honela ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. La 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 la. Ez zuen alde egingo. Baina honela ez zen gehiago txoria izango. Baina honela ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite.
en un pasado de silencios. Nuestras poetas invisibles escribieron desde el exilio de una sociedad que invalidaba sus capacidades. En un presente de libertades, nuestras poetas escriben desde el púlpito de la literatura y desde el podium de los grandes escritores. La historia debe servirnos para definir un futuro donde el valor de la palabra esté por encima de los géneros y las circunstancias sociales, haciendo de la poesía el lenguaje de los sentimientos y un canto a la libertad, la paz y la esperanza. Prepárame una cuna de madera inocente y pon bandera blanca sobre su cabecera. Yo voy a nacer y desde ti, mi madre, pido la paz y pido la palabra. Pido una tierra sin metralla, enjuta de llanto y sangre, limpia de cenizas, libre de escombros. Saneada tierra para sembrar a pulso la simiente que tengo entre mis dedos apretada. Pido la paz y pido la palabra. Pido un aire sosegado, un cielo dulce, un mar alegre, un mapa sin fronteras, una argamasa de sudor caliente sobre las cicatrices y fisuras. Pido la paz y pido a mis hermanos, a los hijos de mujer por todo el mundo, que escuchen esta voz y se apresuren. Que se levanten al rayar el día y vayan al más próximo arroyuelo. Laven allí sus manos y su boca. Se quiten los gusanos de las uñas. Saquen su corazón, que le dé el aire. Expurguen sus cabellos de serpientes y apaguen la codicia de sus ojos. Después, que vengan a nacer conmigo. Haremos entre todos cuenta nueva. Quiero vivir. Lo exijo por derecho. Pido la paz. Y entrego la esperanza. Señoras, señores, queridos amigos, queridas amigas, muchísimas gracias. Me van a permitir que les pida un aplauso para esas poetas que no solo nos cedieron sus poemas, sino que hoy nos han regalado su presencia. Y pido otro aplauso muy fuerte para nuestro director artístico, Jesús, que sin él este espectáculo no se hubiera puesto nunca en pie.
Bueno.